2021 ning October shata shawng nnan na hpan, mungkan poi law ni rai nga ai, tsawra ai, nawku jawng wa shangun ai, shagu wa, hpunau hte e, Karai Kasang a mungga hkawm sa na hpaw htang lu majaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai re. Dai ni, tsawra ai hpunau nu wa ni hte e, hkawm sa na, nye a mungga gaw, gasat hpunau a ningdoi ngu ai hku ram kaw na, na, na wa hte sa wa ai re. Shawng nnan e htum mungga langai mi hte hti na nngai. Yawhan a kabu gara shiga laika, daw 8 kaji 12. Yawhan a kabu gara shiga laika, daw 8 kaji 12. Dai re ai majaw, Yesu shanhte hpe bai tsun mu ai gaw, "Ngai gaw mungkan ga a nhtoi rai nga nngai. Nye a hkam hkan nang ai wa gaw, nsin hta n-gawm n sa lu na rai nna, asak a nhtoi lu la na ra ai," ngu mu ai. Shakawn Kungdawn laika, daw 119, kaji 1 ngu hpe hti na nngai. Na a mungga nye a tsaw a pyengdin hte nye a hpunau a nhtoi rai nga ai. Madu Yesu Hkristu lai wa sai shaning 2000 ning hta e yu sa wa ai hte gaw, ga shaka hpung sa hte ga shaka nnan prat na, shaning 400 ning lam, nga ai hte hta e sa wa ai. Madu Yesu Hkristu gaw hpa majaw, shi gaw nhtoi re ai, shi hkam hkan ai ni gaw nhtoi hta hkawm sa na re, nsin hta mung hkawm sa na re ai, hpa majaw sa na, ga shaka hpung sa gaw lu shaloi, Shakawn Kungdawn shara wa ga tawn da ai gaw, mungga gaw shi a lagaw shawng na pyengdin rai nga ai. Rai ai, Madu Yesu Hkristu bai sa wa shaloi gaw, shi gaw nhtoi re ai, shi a hkam hkan ai ni gaw, nsin hta n hkawm sa hta, nhtoi hta n hkawm sa na re nna, shi gaw adan n hta tsun yu ai. Anhte bai yu ga, Madu Yesu Hkristu a asak hkungga hte anhte lu na, anhte hte maren nhtoi lu la ga ai kun, ngu ai hpe ni, ndai mungga hta lagat na, tsun ai tsun ma ai re. Mungkan shinggyim masha a asak hkungga hte anhte hkungga hkawm ai masha ngu na, anhte tsun ga ai. Kadai mung, n ning dan ai sha anhte hka la na hte nga ai. Hkungga hkawm ga ai ngu ai shaloi, anhte nsin hta hkawm ai hte nhtoi hta hkawm ai gaw, gara hku shai na ta, anhte asan sha myit jang myit chye lu ai. Nhtoi hta anhte asak hkrung ai yan gaw, anhte a makau kaw hpyen lu ai, anhte hkoi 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 yen lu ai. Anhte hpe n-gun jaw na, anhte a manaw manam anhte hpe n-gun jaw na lam hpe anhte mu hpe, anhte hkap na, ta lu na lu na, asak hkrung ai lam hta e rai nna, anhte gaw, lam jaw jaw hte, anhte sa mayu pat hte sa na, lam sha rai nga, anhte atsawm sha mu lu na e. Nhtoi hta e anhte asak hkrung ai, ngu ai gaw, Madu Yesu Hkristu tsun ai ndai, shi gaw nhtoi re nga ai hte, anhte Madu Yesu Hkristu hte rau hkawm sa ga ai gaw, ndai mungkan ga anhte, Madu, Karai Kasang anhte hpe yaw shada asak hkrung ai hte, bandung hte n shut n shai sa hkawm sa na rai nga ai, rai tsun yu ai. Ndai mungkan ntsa hta e, anhte ni Madu Yesu Hkristu hpe n hkap la n kamsham ai sha, hpaji chye lu na, hpaji myit ni law law mungkan kaw hkap la na rai nga ai. Philosophy ni myu myu nga ma na rai nga ai, hku na e, dai ni na sumgam hpaji ni rai nna, makau gang ai pat ai, anhte ni hpe, jaw na zawn zawn na lam shut sha sai hku na law law nga ai. Anhte gaja wa Madu Yesu Hkristu a nhtoi nna sa hkrung ai yang gaw, anhte hpe dai zawn na anhte sa hkalem hkalau lu nga ai. Anhte hpe amyu shagu, nna anhte hpe, pyi sa na, dai zawn rai nga ai hte, anhte jaw ai, shut ai lam na kata nga ai ni, anhte nang du shara re. Dai majaw gaw, ndai Madu Yesu Hkristu tsun ai asak hkrung lam a matu nhtoi re ai nga ai shaloi e, anhte ni gaw dai ni mungkan a poi taw nhtoi hte me, Madu Yesu Hkristu gaw anhte gaw hkap la kamsham ga ai ngu na, shi hte ga shaka lu na, shi a nhtoi hta asak hkrung ai nna, anhte ni lam masum hte anhte shinggaw yu na ga ai nna tsun yu re. Dai ni anhte gaja wa Madu Yesu Hkristu a nhtoi lu la saga ni, Madu Yesu Hkristu a nhtoi hta anhte asak hkrung nga ga ni ngu ai hpe, shadawn chyit na masum hte anhte mu lu ga. Langai mi gaw anhte Madu Yesu Hkristu hpe lu la ai, dai nhtoi hta anhte lu la saga ai, dai nhtoi hta hkawm nga saga ai ngu ai ni, anhte gaw nambat langai nna gaw, anhte a asak hkrung lam a lachyum hpe anhte Anhte mungkan ntsa hta e hpa baw nhpawng asak hkrung hkam nga i? Anhte hpa baw hpe e yaw shada na anhte asak hkrung nga nga i? Anhte lit gaw hpa baw rai nga nga i? Ndai asak hkrung lam a nchyum hpe shawng nnan hte mu lu na e, ngu ai hpe tsun yu ai. Sara kaba Rick Warren, Purpose Driven Life hte nga sara kaba Rick Warren tsun ai. Mungkan shinggyim masha nang gaw, nang hpe bai sha rai ni e, sumsa hkali hkungga langai mi e, nga na tsun ai shaloi, anhte gaw, mahkra gaw, Karai Kasang kaw na hpang ai, hpang jahtum anhte jahtum nang gaw Karai Kasang kaw re ai. Mungkan shinggyim masha hte rai ngu ndai kaw na, anhte a hkawm sa ai shinggyim masha ni re ni rai timung, hpang jahtum hta anhte yu lahkawng hta rai hkra gaw, langai mi gaw hkali kana hten lu mat ai, langai mi gaw anhte hkali kana asak lu ai, ndai hpang lahkawng hta hkra ai anhte mungga shaloi, mahkra a kawn hpang gaw Karai Kasang rai nga ai, mahkra a jahtum gaw Karai Kasang rai nga ai, ai hpa de kawn ni ga gaw Karai Kasang rai nga ai, ndai mungga kaw nhtawm ai hte anhte hpa mung shut na n nga, gam shut na n nga sha, dai hte nan majaw nga ai, dai majaw gaw, Karai Kasang gaw shinggyim masha mahkra a kawn hpang e, shinggyim masha hkumhkrang shagu hpe, hkumhkrang shagu hpe, hpan tawn da ai, shi a daw shada hpe hkrak hpan tawn da ai. Sara kaba Rick Warren a ga hkra rai sa ga, Karai Kasang gaw, kau ntsa hte gaw, anhte byin ai hpung byin, tang ai hpung tang nna hpan tawn da ai. Nye a shinggyim masha yawng hte hpe, ngai hpe, nat hku na shachyaw tawn da ai, ndai htinggaw gaw shachyaw tawn da ai, ndai madu masha gaw shachyaw tawn da ai, mahkra gaw shi a daw shada nga ai. Dai hpe anhte Madu Yesu Hkristu hpe kam la kamsham sai gaw, ndai lachyum hpe anhte hkye la na re. Anhte hpa majaw ndai kaw nga ga i? Hpa majaw ndai madu masha kaw tai ga i? Hpa majaw ndai dinghku hpe galaw yu ga i? Mahkra na Karai Kasang a, Karai Kasang kaw daw shada na hpa, dai lachyum hpe chye lu na re. Hpa mung n hpring ai, ndai mungkan ntsa hta, lu su ai wa mung n hpring ai, matsan ai wa mung n hpring ai, majan mung n hpring ai, hpa mung n hpring ai na, yin na jan ai, statistic gaw ai, ga tawn da ai, mungga mung rai jaw nga ai. Dai majaw gaw, hpring ai Karai Kasang a, ai, daw shada lam hta hpring ai. Dai hpe anhte mu lu na re. Anhte machyi ai, hkam machyi ai, maroi mare lam ni gaw n hpring ai, mahkra gaw, Karai Kasang a na daw shada lam hta hpring ai. Dai majaw gaw, dai ni anhte a mungkan hta, anhte a myu sha lam ai hta, lu hpring lawng nga ai mahkra, mahkra gaw Karai Kasang gaw daw shada lam nga na rai nga ai, ngu ai hpe anhte gam shut na n nga na re, ngu tsun. Karai Kasang gaw the Lord of history nga ai, labau a Karai Kasang rai nga ai. Ya, dai wa sai Israela ni a labau hte lu dat ai shaloi mung, shanhte ni gaw lam shagu byin ai lam mahkra ai, Karai Kasang a majaw byin ai, Karai Kasang galaw dat na, hten lu ai, Karai Kasang galaw dat na, shaman yu la hkawm nga ai, kaga mahkra la hkra ai. Ndai Karai Kasang hpe n chye ai kaga labau shara ai, nang wa Yuda labau bai hkra, Josephus ngu ai, Ezra ni labau ga shara ai yang gaw, shanhte gaw Israela amyu sha ni hte gaw, kaga hpyen tai hpyen ni hte majan shat dat hte, tai hpyen ni sum mat wa gaw, shanhte gaw Kala wan yaw ga ni na re, lama ma byin na, shanhte gaw, ndai Yuda Israela masha ni, 10000 sha, wora hpyen masha ni manang ma tsat dat ai shaloi, masha daw ai hpyen ni gaw sum mat wa ai, dai zawn ni hte, ndai mungkan labau shara ni gaw, Karai Kasang malawng ai nnan ni hta, rai timung, Karai Kasang a kashu kasha ni na, Karai Kasang lata la ai ni hte, Karai Kasang hpe chye ai Israela ni hta labau ai hta, chyum ai ga hte hpyi nga ai labau ai, mahkra Karai Kasang galaw dat ai ni gaw, mau na zawn nna, dai ni sum mat wa ai, htum mat wa ai. Israela masha ni 10000 ya hpyen majan kaba hpe kam ai, ndai zawn nna, ga ai hpe anhte mu lu ai. Dai majaw gaw, tsun yu gaw, Karai Kasang gaw ndai labau hpe shi gaw hpan lajang da ai mahkra gaw, shi a hpung shingkang dan lawng na matu, shi a na, shi gaw langai sha e Karai Kasang de hpe mungkan hte chye na matu, galaw ai lam sha rai nga ai, ngu ai hpe, hpung shara rai nga ai. Dai majaw gaw, anhte ni, dai ni ndai Madu a na asak hkrung lam lachyum hpe n chye yang gaw, gade mi, dam wa ya hpung anhte mungkan sutgan lam hkrung lam ga nga ai, anhte hkye lam lu na anhte hkye na i, billion langai mi lu su jang anhte gang sai nna, rai timung, n myit dik nga ai. Mying kaba na lam tam ai yang gaw, ngai gaw mying kaba ni rai sa galaw byin yang e, rai sai nna anhte myit dik nga ai. Dai mung n rai nga ai. Anhte ngai wa sai shaning hkan e anhte shatai ga hkan e hti ndai ni mu i, Korea minggang ni mi na, ga naw sak hte, grai naw mying kaba na, grai naw tsawm ai ni na, sat si mat ai. Dai zawn ya, Korea na, tamada lung tawng nga gaw, tamada hpung san magam shinggyim sai. Ga shawng tsun ai, nayi kata gaw e, Satan dan hpe hpan tawn da, Satan dan a bungli gawng na matu shi kaga ai atsam rai ai hte, na matu shaman ni hte mung jaw na matu rai nga ai. Dai majaw, anhte mung, anhte a asak hkrung lam hte anhte mu mada sai gaw, ngai hpe jaw tawn da ai atsam rai gaw, gara kaw htai nga, gara na asak hkrung lam nga, dai hpe hkawn hkrang nga ai. Dai majaw gaw, nambat lahkawng ngu na gaw, nambat lahkawng na i, ndai, dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni, hpan lahkawng nga hpa, myu langai mi gaw mungdan shara kaw e nga taw nga ai, myu langai mi gaw mungkan de hku hpang nga ai. Rai yang e, ndai anhte, dai ni Malaysia kaw ram ram Jinghpaw Wunpawng hte myu sa mahkawng nga ai, hpa baw majaw rai na i, ngu ai, dai hpe anhte Karai Kasang a mungga hte anhte shadawn yu na ai, dinglik yu na ai, dinglik yu na ai, rai nna ai ta ai i, dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni Malaysia mungdan de du ai, mungkan de hku hpang sa wa ai, ngu ai gaw, nambat, myu lahkawng nga ai, langai mi gaw, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni hpe hpung kaw nga ai, dai ni, nang hpa lu sha majaw, nang myu ga majaw, anhte hpe myit sha ai,